Аҩнқәа уи агәалашәарақәа зҭаҵәаху шәындыҟәрақәоуп, абас иҳәон еицырдыруа ашәҟәыҩҩы Марсель Пруст. Иара убасҵәҟьоуп ишыҟоу, ииашами, егьа аамҭа царгьы аҩнқәа аҭӡамцқәа иргәалашәоит еиуеиԥшым аамҭақәа рзы урҭ рыҩныҵҟа инхоз ауаа рыбжьы, рыччаԥшь. Уимоу, аҩнқәа ирныԥшуеит ауаа рынхашьа, рынҵышьа. Шьоукы аҩны дыргылоит, даҽа шьоукы иргылан иҟоу акы ацырҵоит. Иҟоуп зынӡа иаламкьысуагьы. Аха ауаҩы акагьы даламкьысыргьы, аамҭа акьымсыр ҟалом. Иара ишаҳдыруа еиԥш, зегьы ақәра рнаҭоит, аҩнқәеи ахыбрақәеи уахь иналаҵаны. Уи иузаанымкыло акоуп, аха ауаҩы инапаҿы иҟоуп ҳақалақь ззырԥшӡо аҭоурыхтә ҭыҵқәа ирыдҳәалоу ахыбрақәеи аҩнқәеи аамҭа ирнаҭо анырра армаҷра, уи азыҳәан иаҭаху урҭ рхылаԥшреи рныҟәгареи роуп. Ҳара ҳаҟоуп 20-тәи ашәышықәса алагамҭазы Черниавски ишьха ҳәа изышьҭаз Аҟәа ақалақь ахәҭаҿы. Уаанӡа ари аҭыԥ Аҟәатәи ахәы ҳәа иашьҭан, ҭоурыхла даҽа хьӡыкгьы аман, Самаҭаа рхәы рҳәон. Аҟәа ари ахәҭаҿы аҩнқәа рыргылара иалагеит 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭазы. Раԥхьаӡа араҟа аҩны зыргылаз дреиуан Гагра адгьыл аҵаҟа ижәытәӡатәиу аҭоурыхтә аартрақәа ҟазҵаз аҵарауаҩ Черниавски. Анаҩс ари аҭыԥ нхарҭаны илырхуан егьырҭ амалуаагьы, аҵарауаагьы, иаарласны иара ҟалеит ақалақь аҿы иреиӷьӡоу нхарҭа ҭыԥны. Араҟа идыргылоз аҩнқәагьы ақалақь аҿы зегь раасҭа иԥшӡаз ракәын, иаҳҳәап, Алаизи ихан, мамзаргьы Чеми ҳәа хьӡыс измаз Чачаа рыҩны, архитектор Чагин иҩны, аҵарауаҩ аматематик Семионов иҩны уҳәа егьырҭгьы. Абар Черниавски ихәы шыҟаз аргыларақәа ианрылагоз, абар ишыҟалаз даҽа 10-20 шықәса рышьҭахь. Ари аҭыԥ аҿоуп иахьаргылаз иахьа ҳазлацәажәо ахыбра, Ковач ихьӡ зху актәи ахәыҷтәы амузыкатә школ. Араҟа амузыкатә школ ыҟоуижьҭеи шьҭа 60 шықәса ҵуеит, аха ижәдыруама уи аханатә ианаргылаз аҟазареи адоуҳатә уси зынӡа ишрызкымыз? Иара аргылан 1902 шықәсазы архитектор Александр Синицын ипроект ала, иара ҟаҵан неоклассицизм ҳәа изышьҭаз астиль ала. Иазгәаҭатәуп 20-тәи ашәышықәса алагамҭаз Аҟәа иргылаз аҩнқәа рахьтә ишмаҷым архитектор Александр Синицын ипроект ала иҟаҵаз. Иара Москватәи атехникатә аихамҩатә ҵараиурҭа далгеит. Архитекторс аусура далагеит Тамбовтәи агуберниаҿы, уаҟа аишьцәа Нобелиаа рфирмаҿы аус иуан. 1900 шықәсазы аинженер-архитектор Александр Синицын нхара ҳәа Аҟәаҟа даауеит. Араҟа иара идыргалоит имаҷымкәа апроектқәа. Убас Синицын ипроект ала иргылахоит асасааирҭа «Ривиера». Иара иоуп ақалақь аҿы зегь раасҭа иԥшӡаз, иагьдуз аҩны, ахәаахәҭҩы Алаизи иҩны, даҽакала иуҳәозар, Алаизи ивилла зыргылазгьы. Иахьа уи ареставрациа мҩаԥысуеит, зегь агәыӷра ҳамоуп ари аргылара ссир иара ишыҟазҵәҟьа ишьақәдыргылап ҳәа. Архитектор Александр Синицин зегь раасҭа зымҽхак ҭбааз ипроектқәа, вилла Алоизиа азааигәара ҵәҟьоуп иара иахьиқәшәаз егьи аҩнгьы, апансионат отель Еллада аргылара. Алоизиа ивилла аҟынтәи апансионат асасааирҭа Еллада аҟынӡа ибжьоу шьаҿақәак роуп. Ари архитектуратә ргылара ахә ҳаракны иршьоит иахьатәи архитекторцәагьы. Наш город, он как волшебная шкатулка, он каждый раз открывается по-новому. При внимательном рассмотрении открываются такие интересные произведения архитектуры, как, например, ныне школа искусств, а когда-то гостиница «Эллада», которая была построена Александром Синицыным. Это образец архитектуры начала века и образец очень тонкого архитектурного вкуса. В своё время она была спроектирована для грека, и сейчас мы уже можем видеть и анализировать, что она была выстроена с очень тонким уважением к греческой культуре. И здание изначально было построено уже немножко разрушенным, немножко потрёпанным как бы. Оно имеет эффект театральный. Лишь только тогда, когда мы идём вдоль улицы Папаскири, мы можем понять его действительный объём и габариты, которые ему присущи. Это не совсем свойственно классической архитектуре. Это скорее такой манёвр архитектора, как театральное действие. О необычности и своеобразном юморе говорят и другие мои коллеги, в частности, архитектор Георгий Боронин пишет об этом в своей книге. Мы можем увидеть, что вот с левой стороны здания присутствует очень интересный элемент, как почти разрушенная колонна. Она была там с самого начала и не являлась случайной. Сейчас эта колонна плохо просматривается, она застроена деревянной решёткой, там, по-моему, беседка. И нам уже сложно понять, что это было изначально. Но при внимательном рассмотрении становится ясным очень интересная мысль архитектора. Ари ахыбра архитектор Александр Синицин иргылеит абырзен хәаахәҭҩы Дмитри Константин-иԥа Комнино изы. Иҳәатәуп Комниноаа рыжәла 19-тәи Византиа аимператорцәа рхылҵышьҭра ишатәыз. Дмитри Константин-иԥа Комнино ақалақь амалуаа дреиуан, аҭаҭынтә бизнес инапы алакын, аха ауаажәларратә усурагьы дацәыхарамызт. Ақалақьтә думаҿы гласный ҳәа дыҟан, даҽакала иуҳәозар, абжьы змоу. Иԥшәмаԥҳәыс Екатерина Павел-иԥҳа Комнино Аҟәатәи агәыҳалалратә еилазаареи Урыстәылатәи аџьар ҟаԥшь Аҟәатәи рыхәҭеи напхгара рзылуан. Екатеринеи Дмитри Комнино ирыман хҩык ахшара: аԥа Константин, аԥҳацәа Еллеи Ариаднеи. Аделиа Абас-оглы лышәҟәқәа рҿы илгәалалыршәоит ари аҭаацәара. Лара илҳәоит Еллеи Ариаднеи амузыка даара ишазҟазаз. Ариадна лакәзар, аԥхьаҟа аскрипка арҳәаҩыс дҟалеит. Комниноа рыҩны аԥенџьырқәа рҟынтәи еснагь амузыка абжьы уаҳауан, лгәалалыршәоит Аделиа Абас-оглы. Иахьа уажәыгь ус иҟоуп, аха амузыка азырҳәо ҳәара аҭахума, шьҭа даҽа шьоук роуп. Иҳәатәуп ари аргылараҿы Комниноа анхара ишаламгаз. Уи азы дара ирыман ҵаҟа Георгиевскаиа амҩаду аҿы игылаз рхан бзиа. Аха иаарласны ари аҩны иалҵит апансионат асасааирҭа, хьӡысгьы иарҭеит Еллада. Асасааирҭаҿы иҟан 20 уада. Урҭ рыхәаԥса уахык азы иартәон мааҭк инаркны 5 мааҭк рҟынӡа. Усҟантәи аамҭазы ари маҷӡамызт. Убри азыҳәан иаҳҳәар алшоит ари асасааирҭа пансионат ақалақь аҿы иреиӷьқәаз ишыруакыз. Апансион Еллада аартра ашьҭахь хышықәса иара зыргылаз архитектор инапаҿы иҟан. Иара сасааирҭаны иаанхон 1116 шықәсаанӡа. Усҟан араҟа иаԥҵан Аҟәатәи арҵаҩцәа рсеминариа, Аԥсны раԥхьаӡатәи абжьаратәи апедагогикатә ҵараиурҭа. Уи напхгара аиҭон анаҩс еицырдыруа ауаажәларратә усуҩны иҟалаз Самсон Ҷанба. Араҟа аус руан аԥсуа ҵарадырреи акультуреи ркорифеицәа Дырмит Гәлиа, Николаи Џьанашьа уҳәа егьырҭгьы. Ажәакала, абырзен иҭахрала аурыс иргылаз ари ахыбра акраамҭа аԥсуаа рҵарадырра ахәышҭаарақәа ируакны иҟан. 1162 шықәсазы ари аргыларахь ииагахоит Константин Ковач ихьӡ зху ахәыҷтәы музыкатә школ. Раԥхьаӡа уи Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа иадан, аха анаҩс иаҭхан, иагьаҭан ас еиԥш иҟоу аҩн ду. Ашкол иамоуп ибеиоу ахатә ҭоурых, амузыкатә школ раԥхьаӡатәи директорс дыҟан Константин Владимир-иԥа Ковач. Иара илагала аԥсуа жәлар рмузыкатә культураҿы иахьагьы ахә ҳаракны иршьоит. Ишаҳдыруа еиԥш, Константин Ковачи Кондрат Ӡиӡариеи роуп аԥсуа жәлар рашәақәа еизганы раԥхьаӡа ианызҵаз. Амузыкатә школ ари ахыбрахь аиасра апедагогикатә коллективи аҵаҩцәеи ирнаҭеит уаанӡа ирымамыз алшарақәа, аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара акыр иацлеит. Араҟа еиҿкаан ҩ-хорк, аиҳабыратәи аиҵбыратәи. Амузыкатә школ иаиуит имаҷымкәа аихьӡарақәа, иара аҵаҩцәа, амузыкантцәа қәыԥшцәа қәҿиарала рхы аадырԥшуан. Ажәакала, ари аргылара амузыка иаҳҭынрахеит. Арахь есыҽны иааиуеит 10-ҩыла ахәыҷқәа. Араҟа дара иддырҵоит амузыкатә инструментқәа рҿы ахәмаршьа. Уи адагьы ирыларааӡоит аҟазарахь абзиабара. Ахәыҷқәа рыкласстә уадақәа рахь инеирц азыҳәан абри ижәбо амардуан ала ихалароуп. Аргылараҿы иаанхеит ажәытәтәи амҿтәышәқәа, урҭгьы акласстә уадақәа рахь унаргоит. Ари аргылара ауадақәа рҿы иаанханы иҟоуп ажәытәтәи ауаџьаҟқәа. Абар урҭ руак. Араҟа ауаџьаҟ ашәаҿы францыз бызшәала иамоуп адырга, уаҟа иануп Вахсови, уи иаанагоит Варшава. Инеидкыланы ари аргылараҿы иҟоуп 10 уаџьаҟ инарзынаԥшуа. Шықәсқәак раԥхьа арҭ ауаџьаҟқәа амца ҭауҵар ауан. Аха аргылара ахыбра анырыԥсахуаз, алҩа царҭақәа зегьы амхын. Жәаҳәарада, акраҵанакуеит дара ауаџьаҟқәа араҟа иаанханы иахьыҟоугьы. Аха ицәырҵуеит азҵаара, даҽа ремонтк ашьҭахь арҭ аанхару шьара? Амузыкатә школ аҿы аус зуа зегьы даара ргәы аздууп дара зыҩну ахыбра. Жәаҳәарада, дара ирҭахуп ирзаԥҵазарц аҭагылазаашьа маншәалақәа. Аха убри аан дара ирҭахуп ари ахыбра иамоу ажәытәтәи аелементқәа зегьы еиқәырхазарц. К большому счастью, здание внутри сохранило очень много исторических деталей. Мне бы хотелось, чтобы при реставрации этой школы искусств к ним относились бережно. Европа уже давно пошла по этому пути и в попытке смешать что-то очень новое с чем-то очень старым. Масса проектов присутствует в мире, где бережно коллекционируют все детали старины и вносят в неё абсолютно новое веяние. Мы можем обратить своё внимание к тому, как работают с потолками. Привнося сюда какие-то очень современные формы и детали, в то же самое время очень бережно относятся к геометрии и идее потолка, к его цветовой гамме, к его архитектуре, к его эстетике. Большим везением является ещё и то, что сохранились старинные камины. Им уже практически 100 лет. И мы могли бы сейчас уже, не имея функциональной необходимости топить ими помещения, использовать их в качестве декора, как это делается во всём мире. Например, в этом проекте здесь оно используется как абсолютно абсолютно акцент в интерьере, как абсолютная фишка. Здесь, к счастью, он сохранился в своём первозданном виде, то есть он несёт в себе огонь, но всё то, что вокруг него, осталось в таком же старинном первозданном виде. Кажется, что вся эта эстетика присуща только жилому интерьеру. Однако я с этим не согласна. Так как это школа искусств, было бы замечательно, если бы дети воспринимали эстетику и красоту с самого детства, как это показано, например, на этом примере. Мы видим здесь, что очень высокие потолки, при этом такие же высокие порталы дверей. Мне бы хотелось, чтобы при реставрации эту пропорцию сохранили. При реставрации остаются очень много интересных деталей. Очень часто их переделывают в какие-то арт-объекты, которые украшают впоследствии интерьер, как это мы можем видеть здесь. Уже сложно сказать, чем являлась эта деревянная доска, то ли частью конструкции, то ли частью какого-то большого стола, то ли двери. Но сейчас она является столиком и прекрасно дополняет этот красивый интерьер. В погоне за экономией мы крадём у себя прошлое. Хотелось бы пожелать всем тем людям, которые будут заниматься этой реставрацией и реставрацией других памятников архитектуры, отнестись к этому с большим тактом, любовью и пониманием того, чем мы владеем. Иҳәатәуп ари аҭыԥ аҟазаратә школ азы уаҳа назҭахым акы акәны ишыҟоу. Аргылара аԥенџьырқәа зегьы рҟынтәи ақалақь унапсыргәыҵаҿ иҟазшәоуп ишубо. Ишдыру еиԥш, аҟазаразы агәазыҳәара умазароуп. Уи имоур залшом, минуҭк иадамзаргьы, абраҟа иааҭгыланы Аҟәа аԥшӡара збаз дарбанзаалак. Анаҩс иара дхынҳәуеит ауадахь, амузыкатә инструмент днадтәалоит, иаирҳәоит бзиа иибо акы. Иџьашьатәума ари аргылара шәышықәса раԥхьа изыргылаз ауаа абри зегь ӡбаны, иазхәыцны идыргылазшәа иахьыҟоу. Ари аргылара иара аныргылаз 1902 шықәсазы ишыҟазҵәҟьа иҟаӡам. Аамҭа иацәнагаз рацәоуп, ауаагьы ирыԥсахыз маҷӡам. Ҳақалақь бзиа избо зегьы ҳнапаҿы иҟоуп иара аҭоурыхтә хаҿра аиқәырхара аус. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит амобилтә еимадара Аҟәафон, ҳара ҳаиԥш ари азҵаара азҿлымҳара азҭо, еснагь адырраҭара аиҿкаараҿы иҳавагылоу. Аимадара умырӡын, ари ҳара зегь ҳахь ааԥхьароуп. Абар, еиҭа ишәзеиҭаҳҳәеит даҽа архитектуратә баҟакгьы аҭоурых. Аха аиҭаҳәара акәӡам ҳара хықәкы хадас иҳамоу. Иаҳҭахуп ҳара ари аргылара аԥеиԥш шәазхәыцырц. Иахьазы абриоуп, аамҭақәа реигәныҩра агәаҭара мариоуп, уи азыҳәан ахәаԥшрадагьы абара аҭахуп. Ибжьашәмыжьын анаҩстәи ҳдырраҭара, ишәзымдыруа Аҟәа шәзааҳарт.